impacte. Millorar la qualitat de vida. Millorar la seva vida amb un objectiu comú, més oportunitats. Acció social. Después de las prácticas quiero tener un trabajo, pero también quiero seguir formándome. A mí me sacaron de un pozo. Y lo puedo decir porque lo hicieron. Feliç perquè de verdad estoy súper agradecida. La dignitat és el principi de tot.